Maske komunidade suku Manleuana halo ona rejistu iha BTLP hodi selu, maibé besik fulan rua ona komunidade la asesu ba bee moos. Komunidade hato'o preokupasaun ne'e hafoin partisipa iha atividade sosializasaun ne'ebé organiza husi Empreza Públika Bee Timor-Leste, hodi rona preokupasaun husi komunidade. Tuir komunidade Manleuana, daudaun ne'e sira tenke la'o ho distánsia dook hodi kuru bee, tanba la asesa bee husi BTLP, no balun asesu maibé volume bee ki'ik tebes. Ida-ne'e bee ne'e ami rejistu iha kantor ne'ebá, depois ami uza tiha tinan ida resin, depois bee ne'e la mai fali fulan ida resin ona. Ne'ebé ami hela Manleu, aldeia Manmesak ne'e, ami la asesu ba bee moos ne'e durante fulan ida resin. Mas ita-boot sira hato'o ona ba BTL? Seidauk, ami natoon ami rejistu duni, ami selu tiha. Depois, sira husi kantor mai dada tiha bee ba ami, ami uza tiha. Depois mak fulan kotuk ba ne'e sira mai kala taka tiha mak ne'e ka. Ami labele hatene bee la ba ami durante fulan ida resin ona. Rejistu tiha ba, rejistu tiha Kaikoli ne'ebá, 55 dolar. Ai, sira to'o tinan bee ne'e la mai tiha. Bee la mai tiha, nah, agora sira ko taka bee ne'e kan sira ko'alia, oh, tanggal sekian, fulan sekian, sira taka bee ne'e. Taka nonook de'it ne'e, agora bee la uza ida. Suan atu fulan rua ona karik. Ne'e mak ohin mai ne'e sira dehan be, atu dehan, atu koordena ami dehan atu be, bee kanu ne'ebé mak ne'e atu ke'e fali. Ai, mai atu leten sira atu ke'e hanesan ne'e. Ami tuir Pertamina tun ba be realistik nian ne'ebá ne'e. Ami uza família balun baku bee ne'e fó ne'e ami kuru. Ne'e ami kuru fas roupa han ne'e mela. Selain ne'e mate ona. Hatán ba preokupasaun komunidade nian ne'e, Vise-Prezidente BTLP, José Filipe Ximenes esplika, daudaun ne'e ekipa tékniku BTLP hahú hadi'a kanu kanalizasaun foun, nune'e komunidade iha suku Manleuana bele asesu ba bee moos ho di'ak. Diretór ko'alia, ita sei halo hela melloramentu ba sistema ezistente. Kanalizasaun antigu, sin tempu, tempu. Entaun ita sei kontinua update, para depois, fatin ne'ebé mak posivel, ita bele, para depois, lori bee ba. Mas ita sei iha planu ba melloramentu mais adekuadu. Tá bem? Entaun, sistema atuál sei kontra. Ita presiza orsamentu, presiza planu perfeitu, presiza estudu viabilidade ida para bele responde ba populasaun nia problema também. Mas, ne'ebé durante ne'e suku ne'e enfrenta, ita aponta, anota, outro ita planu, para depois ita halo sistema de melloramentu. Entaun, molok tanba sistema de melloramentu ne'e, BTL iha ninia estratéjia ida. Atu sosializasaun ba ita-nia inan-aman sira iha aldeia ne'e, iha suku ida-ne'e, para sira bele entende, bele entende. Administradór do postu administrativu, papél importante ne'ebé maka ita-nia asume responsabilidade, ita tenke koopera, tenke sosializa ho xefe suku, xefe aldeia, delegadu, delegada sira, juventude, ao mesmo tempo OPS sira, ita koopera atu bele sosializa ba populasaun sira kona-ba responsabilidade utiliza bee moos. Tanba bee kuandu laiha ita mós, inklui ita ida hamriik ne'e mós labele moris. Bee ne'e importante ba ita-nia moris. Tanba ne'e mak antes ita atu implementa programa ruma, tenke liu husi mediasaun, liu husi diálogu, liu husi komunikasaun, informasaun, sensibilizasaun, ne'e mak ita bele, populasaun bele komprende, ita-nia komunidade sira bele komprende kona-ba dixiplina uzu, utiliza bee moos, kona-ba lei ne'ebé maka regula ona kona-ba bee moos ne'e, ida-ne'e mak importante. Komunidade ne'ebé partisipa sosializasaun ne'e mai husi aldeia tolu mak hanesan aldeia Manemesak, Ramelau no Manleuana Lidun, suku Manleuana ho uma-kain besik 700 no totál populasaun besik 3000. Abraão Amaral, GMN.